No hei, hei, räägime WordPressist. Ja täna tahaks rääkida häkkeritest. Et kuna WordPress jooksutab umbes 43% kogu maailma kodulehekülgedest ja veebipoodidest, siis teavad seda ka häkkerid. Mis tähendab seda, et WordPressi saite häkitakse päris tihti. Ma pean tunnistama, et ühe korra on lahti häkitud ka minu domeeni sait ja see andis mulle korraliku õppetunni turvalisuse alal. Ja turvalisuse A ja O siin maailmas tegelikult on passwordi tugevus. Ja ma tahaks tähelepanu juhtida ühele tabelile, kus on näidatud, kui kaua umbes võtab aega erineva keerukusastmega salasõnade lahti häkkimine. Et ma soovitan teil oma passwordid ajada umbes 12 tähemärgiliseks. Kasutage suuri tähti, väikseid tähti, numbreid, mingisuguseid eri karaktereid, ja olgu passwordid hästi pikad. Ja kuna meil on siin valmis üks täiesti värske WordPressi install, siis ma olen täiesti kindel, et te määrasite seal endale liiga lihtsa passwordi. Ja see tõttu oleme kasutajad, kõik kasutajad, muuda, scrollime alla, set new password ja lisame siia uue salasõna. Ja vajutame uuenda profiil. Ja selle lihtsa trikiga me oluliselt vähendame seda võimalust, et häkkerid ka meie saidile lähedale saaks. Mina olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme WordPressi kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@massroom.ee. Ole tubli, tunne elust mõnu ning kasuta kõiki oma võimalusi kogu aeg. Nägemist.